Ramsung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. April ni 23 si i Kawlram lei ni 24 zinglei a si lai i tutan zong ah thawngpang kan theih kan hngalh tawk tete hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai. Kan thawngpang chimnak hramthok dongh tiang na rak zoh i na rak ngaih ṭhan ding ah khan sawm kan van duh ko. US lei thawngpang kan luh hlan ah Iran lei kha tawifiannak ten van kal ta usih law. US nih cun Iran he remdaihnak kahdaihnak tuah dingin atu hi caan a sauh i caan ṭha a pek i a sawm lengmang. Asinain atu tiang hi Iran nih US cungah hin a zum kho lo. I nihin ah khan US President Trump kha thawnglatu hna nih biahalnak an tuah i cu chungah bia an halmi pakhat ahcun Iran hi US na chimmi hi zeihmanh an ngai ṭung lo i Iran dohnak ah hin nuclear hriamnam na hmang hnga maw timi kha an hal. Trump nih mah bantuk biahalnak hruh biahalnak cu zei ruang thlam ah bantuk nan ka hal leh awk zong um lo zeitik hmanh ah nuclear hriamnam hi kan hmang lai lo. Vawleicung ah hin zei bantuk ram hmanh nih nuclear hriamnam hman hi kan siang lo, kan duh lo. Cun Iran he kong he pehtlai nuclear hriamnam hman hrimhrim a hau lo. An thazaang tampi kan hrawh cang. Kan tei ti awk si cang ko. Asinain kannih nih cun remdaihnak hnatlaknak tuah ding kha lam kan awnh peng i an duh lo hmanh ah a donghnak hmanh ah khin Iran tei taktaknak ding ca za a za teinak ding ca nuclear hriamnam hman a hau lo e timi bia kha a chim. Cun pakhat bak ah cun Iran he remnak hnatlaknak hi kan tuah kho lai tiah na zum maw timi bia an hal i ka zum kan lung kan lung a sau a sau ko ah khan cun ka zum ko e tiah ti. A ruang cu an rili an ti lam te pi kan kan phih piak hna tikah nifatin te US dollar million 400 in 500 karlak an sung peng. A rauh hlan ah Iran nih hin tangka hman ding an ngei ti lai lo. Cucaah cun kan lung a sau kan hngah khawh deuh ko si ahcun Iran nih hin cabuai cung biaruahnak ah an ra hrimhrim lai ti hi ka zumh a ti. Cun Iran nih zei bantuk remdaihnak hnatlaknak dah an duh ti si ahcun cikhat ca, kum thum ca, kum li ca si loin a zungzal in a hmunmi remdaihnak kha an hnatlaknak kha an duh ee ti si. Zeitik hmanh ah Israel le US nih hin kan in kap ti lai lo timi hnatlaknak kha an duh ti si i. Asinain US le Israel nih khan mah bantuk kha an duh ve lo. A ruang cu Iran nih hin mah hlan zong ah US siseh vawleicung hruaitu hna tampi a rak hlen lengmang hna. Nuclear hriamnam kan ser lo ci a rak ti hna le a thli an ser lengmang te. Kha bantuk kha um sual lai ti kha an phan ve tikah US le Israel zong nih khan Iran kha an zum ve lo. Iran nih le a zum ve hna lo. I zumhnak um ti lo cang hnu ah khan cun hnatlaknak tuah kha cu a hlat tuk cangmi thil kha a si. Asinain US President nih cun sau deuh kan van hngah ko lai i an lung a dong te ko lai, an ra te ko lai ti kha si. Le atu i Strait of Hormuz timi zinan phorhnak ti lampi khi US nih kan control ko an ti, Iran lei nih le kanmah nih kan control rih ti zong kha an ti i vawleicung media an ṭialmi hna zong hi za za ai khat thlu cio lo. Cheukhat nih cun Iran an control i atu tangka zong cu pei an lak cu an kholh cu mu khika ai tilawng tilawng khika hrawng ummi pawl kha ha Iran nih khan tangka an kholh hna ti si. Cun nizan ti ni zong ah khan tilawng ai chawkmi pawl kha Iran ralkap nih an va kah hna mu pakhat pahnih lebang cu an tlaih hna an hren hna ti bantuk kha thawngpang kha um tikah khan nih khan Iran nih hin hi zinan phorhnak ti lampi hi an control kan control ko ti kha a langhter ti kha Iran lei nih khan thanh ve. Asinain US nih khan kanmah nih kan control cang a rauh hlan an lungdong lai ti bantuk kha an chim ve i a sining taktak a hmunhma taktak kan um ve lo caah khan mu zei bantuk taktak dah thil sining a si ti hi za a za kan i pawl hna nih cun kan thei kho ti lo. Media pawl an ṭialmi kha kan zoh i kha tlangpi khan ka van chimmi kha a si le mah kha Iran kong he pehtlai cun van si seh law cun nihin ah Trump nih a van thanh ṭhanmi pakhat cu Israel le Lebanon kahdaihnak kha a dih cang. Asinain nihin ah khan zarh thum kan chap ṭhan e ti si. Israel le Lebanon kahdaihnak zarh thum an van chap ṭhan i khatlei kam ahcun Lebanon hrambunh Hezbollah ralhrang pawl nih Israel nih Lebanon he kahdaihnak hnatlaknak an tuahmi an buar caah ti an ti i Israel lei kha he tu han kah cuahmah. Cu bantuk dirhmun cu an si i Middle East ah hin cun remdaihnak hi cu a um kho ti lo dingmi dirhmun khi a lo tiah ka ruah. Khatlei khatlei i zumhnak um lo, i huatnak lawng te a si tikah khan remdaihnak taktak ser ding hi Middle East ah cun a har cang men lai. Cucu van siseh law US lei kong ah kan van kal hna lai i atu lio US ah hin minung tampi nih an ceihmi le an khan an ceihmi an rel ngaimi thil pakhat cu US scientist thiamsang hna minung 11 an tlau ti hi si. An tlau asiloah an thi tiah ruah an si i hi a hmanthlak ka van tarmi hna a tanglei hi hihi US scientist thiamsang pawl an si. Cun a cung i map te an van langhtermi le ca an van langhtermi pawl khi hi a tlaumi pawl hna i a hnu bik an umnak an theih khawhmi pawl kha a si i an min le an umnak hmun te khi an van langhtermi khi a cung i map kha mu. Le khuaruahhar ngai si i mah hna pathum mah hna 11 hi an zate in voikhat lo ah an tlau ti khi a si theng lo. Mu a hnu bik an rak hmuhnak hna hi ai khat cio lo. Tahchunhnak ah 2023 in a tlau cangmi pawl, rak hmuh ti lomi pawl hna zong khan um. Cun 2024 in rak hmuh ti lomi pawl hna khan um mu. Cun 2015, 2000 le sorry 2025, 2026 ti bantuk khan an tlaumi a hnu bik an rak hmuh hna ni le kum kha ai dang cio. Mah kha si hi hna scientist 11 hi bochan ngaingaimi scientist ti ahcun sii lei scientist an um. Cun a dangdang scientist um hi hna pawl hi tam deuh cu van boruak arfi lei hei ti bantuk mu aerospace lei i thiamsang pawl kha kha deuh kha an si i cucaah cun atu hi US Congress nih hin hi scientist 11 hna an tlau silo an thi timi kong he pehtlai in hi kan rampi caah thinphang ngaingai a si ti an ti caah han biatak te atu hi an hlathlai. A tlaumi hna hi zeitindah an tlau ning si? Anmah tein maw ramdang hna ah an va zam maw, an va tli maw, asiloah ramdang tahchunhnak ah US zong ah cun Russia spy mu, Chinese spy hi ti bantuk zong kha tampi um khawh si. Kha bantuk pawl hna nih khan teh an firmi hna a si maw si lo, asilo anmah duh tein dah ramdang hna ah khan an zam, asiloah zeitindah an sining taktak a si timi pawl kha tu hi biatak tein US Congress nih hin hlathlainak a tuah cuahmah lio si. Khuaruahhar ngai si i 2023, 24, 25, mu atu 26 cu kum cheu hmanh kan phan rih lo i hi kum kum thum le kum thum le kum li hi te ko si law hi chungah hin scientist thiamsang minung 11 an tlau an thi timi cu khuaruahhar ngai si. Le thil pakhat khat cu a si ko lai. Biafiang cu kan theih te ṭheo lai i President Trump zong nih khan hi kong he pehtlai in mipi nih biafiang thil sining dik an theih khawhnak hnga ding caah kan i zuam cuahmah lio a si timi kha thanhnak an van ngeihmi khi si. Sisehlaw thawngpang dang ah kan van kal hna lai i nihin ah khan US ṭuanvo ngeitu hna nih US Special Force Venezuela President Maduro tlaihnak i ai telmi pakhat kha nihin ah khan an tlaih. Zeiruang thla an tlaih ti si ahcun mah Maduro an tlaih lai te ah khan Polymarket ah Maduro an tlai lo maw tlai lo timi biahalnak kha a um. Kha ah khan an tlaih lai timi ah khan betting kha a tuah, tangka kha a thap. US dollar an thong 30 le thong 30 le something mu kha kha a thap i tlawmpal lo ah Maduro kha an van tlaih taktak tikah Polymarket ah khan mah US Special Force ai tel amin zong an van ṭial ko na khan ka van i cinken lo em. Kha a thaizing hrawng ah khan cun a a betmi kha tangka thapmi kha a dik caah khan US dollar ting li bak kha a miak. Mah cucu mah cucu an ṭuanvo ngeitu hna an hlathlai tikah hin thil dik lo si ralkap pakhat nih phung le lam a buar ralkap phung le lam a zul lo hi ti bantuk khan mu an ti caah khai Maduro tlaihnak he ai tel i US Special Force ralkap pakhat kha an tlaih e timi thawng te kha ka zawn ah hin thawngpang CNN nih van ṭialmi te kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Ralkap hi mi sisawh an si lo. Phung le lam ṭha tein phung le lam a dang tein ngei. Phung, mipi sisawh nih kan ngeih lomi phunglam tampi an ngei i cu tikah phunglam a zul lomi cu zeitluk in mithiam, mi ralṭha, raldoh thiam an si hmanh ah khan phung le lam ning te khan tlaih le khih dantatnak an tuar an tong ko, biaceihnak an tong ko. Cucu ralkap phung le lam chungah a biapi ngaingaimi pakhat si. Mipi ralkap hna tu kan kan ram dothlennak zongah hin mipi ralkap hna kan ti lengmang mi hna chungah mi ṭha an um, midik mifel tampi an um. Cu chungah cun mi ṭhalo, mi hrokhrawl maw, asiloah misual maw, kha bantuk hlen hmang hei ti bantuk hna zong kha zeimawzat tete kha an rak um pah ve. Kha bantuk pawl le phung le lam ṭha tein a zul lomi mu mipi cungah mipi ralkap a si ṭung i mipi cungah ningcang lo khuasa mi hna an um si ahcun tlaih i ṭha tein dantatnak tuah biaceihnak tuah khi mipi ralkap hna zongah khin tuah kho peng ve hna sehlaw mah hlan an tuah ma tuah lo ka thei lo i nupin lei ah tuah kho peng ve hna sehlaw ralkap i ukhruainak ah khan mu tampi ṭhanchonak um hnga timi te ka thinlung chung a hei chuak ngaingai. Cun New York Times nih a van ṭial ning ah DOJ timi Department of Justice nih hin US citizen zeimawzat hi atu hi hlathlainak an tuah cuahmah background checking an tuah cuahmah hna i kha pawl kha a US ram caah hin ṭihnung a si ko asiloah hmailei ah ṭihnung a si kho asiloah citizen a rak phit lio ah dik lo ningcang lo in bia a rak chim form application na fill up a rak tuah timi bantuk pawl an hmuh chuah a si ahcun mah pawl kha rammi an sinak mo citizen an sinak chuh dingin atu DOJ nih khan biatak tein timhtuahnak an ngei hlathlainak an ngei. Cucaah cun US ah hin US ah a rak chuak i US anmah zuat rammi taktak bak original zuat rammi kan si lo i ramdang a rak pemmi hika ah US citizen a sok i a ngah chommi kan si ahcun phung le lam ṭha tein kan zulh ding kha a biapi ngaingai. US cozah nih a duh lomi a huatmi thil kan tuah lo ding bia kan chim lo ding te hna kha a biapi ngaingai. US citizen kan si ko zongah citizen kan rak phit lio i kan biachimmi application te hna form dangdang te hna fill up kan rak tuahmi pawl an tlau lo. US nih ṭha tein a fim hlawm viar cu mu. Kha tikah sualnak le palhnak maw pakhat khat kan ngeih tikah khan kan background kha an check an check an check lai i lih kan rak chimmi hna an hmuh ṭhan sual asiloah pakhat khat thil sual kan rak tuahmi zei kan ti la zuat ram ca i rammi caah ṭihnung pakhat kan rak sinak an hmuh sual si ah khan cun fawi tein DOJ nih hin citizen kan sinak kha chuh khawh a si. Cucu atu han a timh cuahmah lio i an tarkat mi kha an um minung kha tam tam nawn an si i cucu an tarkat hna cu chungah cun Laimi kan i tel maw Kawlram mi kan i tel maw ka thei lo. Asinain tu hi US ah a chuak lomi ramdang a rak pemi citizen a simi pawl zeimawzat cu chekhlatnak an tuah cuahmah hna i citizen chuh khawhmi dirhmun ah an um timi kha The New York Times nih a van ṭialmi te zong kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Si atu hi US cozah nih a ruah bikmi cu a ram himnak, a ram mipi hna himnak hi biatak tein a ruahmi si. Cucaah cun khi visa te hna student visa ti bantuk pawl zei dangdang pawl mu a khammi le refugee hna zong biatak tein a van strict mi pawl hi zeidang ruang a si lo. US ram le rammi hna himnak ding caah US nih khua a khanmi le a tuaktanmi lawng te khi a rak si. Zong sinah ngaukang an ti bang misual hna sinah khan mi zei zat zong kha kan rak i tel ve hna i zei kan ti la misual hna ruangah khan mu miṭha hna zong kha a rak kan hnorsuan chih tu khi a rak si i US nih ai timtuah taktakmi cu a ram caah ṭihnung a simi hna, a ram caah ṭhatlonak a tuahmi tu hna kha mah pawl kha i hmuitinh in tlaih le khih le a herh si le rammi an sinak chuh i an chuahkehnak ram ah kuat ṭhan kha ai timhmi cu tu hi an ṭuan cuahmahmi rian pakhat a si ti kha van nan hrawmh chih hna ka duhmi si. Le thawngpang dang ah kan van lut ṭhan hna lai i nihin ah khan kan umnak Louisiana Louisiana State chungah thil pakhat a cang ṭhanmi um cucu Baton Rouge kan ti i atu ka umnak hin suimilam pakhat le minute pakua hra kal ah hin ummi si. Baton Rouge ahcun kanmah Laimi zong zeimawzat an umnak kha a si i cucu Baton Rouge chung i Mall of Louisiana timi chungah khan meithal kahnak a um. Cu meithal kahnak chungah khan minung pakhat a thi i panga hliam an tuar. Ti bantuk kha cheukhat nih khan cun pahra hliam an tuar tiah a ṭialmi hna zong khan um i cucu a si i zeiruang thla meithal kahnak a chuah ti si ahcun bia-elnak ruangah a si. Mall chungah shopping mall kha pakhat kha thil i hmuh thiam lonak maw sila i chuih pah sual ruangah maw zeidang ruangah dah zei zei ruangah dah si ti bia-elnak kha kha ka van thei lo nain bia-elnak kha a chuak i phu hnih kha mu bia an el. Bia an el tikah kha a donghnak ahcun an phu nih khan meithal an chuah an kap ti si. Kha chungah khan hliam an tuarmi a hliam a tuarmi hna zong khan um i minung panga meithal a chuah i a kaptu minung panga ti a ruahmi minung panga pawl kha palik nih an tlaih cang hna i le Mall of Louisiana zong kha an khar colh. Cucu nihin i kanmah Central Trump in zanlei suimilam pakhat le ti ah khan thil a cangmi si. Kan hnulei te zong ah khan kanmah Louisiana chung thotho ah pa pakhat nih kum 30 a simi pa pakhat nih a fale minung paruk meithal in a kah hna te an thi. Louisiana hi Khrihfa state si, Khrihfa an ṭhawnnak, an tamnak state si. Hmun kip ah kan i chawhnak le kan kalnak ah hin biakinn lawng te si. Asinain sualnak, meithal kahnak, hei ti bantuk kha a tam ngaingai. Khuaruahhar ngai si. Khrihfa state bak a simi ahcun Khrihfa an ṭhawnnak le an tamnak state bak a simi ahcun crime rate hi a sang ngaingaimi state a si fawn. Le nihin i thil a cangmi hna zong kha khatluk i mall chung meithal kahnak minung pakhat lawng a thi, minung panga lawng hliam an tuarmi kha khuaruahhar ngai si. Mah nak tam deuh zong a thi khomi le hliam tuar khomi dirhmun an si i cucaah cun ti minung hi zeihmanh khi kan minung kan nunnak hi a rak si lo. Kan i timtuah i kan i ṭamh kan i ṭamh i mall ah kan va leng i mall chung zongah ruah lo pin meithal kahnak um kho. Kanmah nih an kan kanmah an kan kah theng lo zongah kuan i chok ai chok vakmi kuan mi nih an kahmi le an hmehmi kuan nih khan mu ruah lo pi in kan nunnak lak khawh ṭhiamṭhiam si. Rianṭuan ah kan i thawh i rian kan ṭuannak zongah meithal kahnak chuak kho, buaibainak chuak kho, lampi zongah ka chim duhmi cu khoika hmanh ah hin himnak hi a um lo. Pathian kut dah ti lo ahcun Pathian kilvennak le huhphenhnak tangah dah ti lo ahcun mall chung zongah himnak um lo. Cun sizung chung zongah damnak taktak um hlei lo. Zei bantuk lam ṭha vanlawng ṭha kan timi zong himnak tak um hlei lo ti hi vawleicung kan ton cuahmahmi thil nih hin a langhter ngai ko timi te kha van chim ka duhmi si. Le atu cu Kawlram lei ah kan van kal hna lai i atu hi Min Aung Hlaing nih a ruah ning ahcun mu kahdohnak hi ka tei cang hna ti anih nih cu a ruahmi si. E atu Kachin siloah Kayin KNU mu khika lei khi an dirhmun zoh tikah sakhan hi pakhat hnu pakhat in an lak thluahmah mipi ralkap nih. Atu KNU i ṭep mahanga an hmunhma lebang ah khan cun sakhan hi thla 11 chungah hin sakhan hi 60 leng an lak i atu khi sakhan 11 te lawng kha a tang cang ti si. Sakhan khi 11 te lawng a tang cang i Khi zong khi nikhat ah pahnih pathum zong lak khawh si asiloah thlakhat pakhat zong lak khawh si i ṭanmaha nga an hmunram hna lebang cu a rauh hlan ah ralhrang an thiang lai ti si. Ka hi chim duhmi cu KNU hmunram ah hin mipi ralkap nih teinak an hmuh thluahmah. Cucu AA lei zong ah siseh cun KIA lei zong siseh law mu teinak an hmuh thluahmah. E asinain khatlei kam khi hmunhma tam deuh rawn lei kan ti lai cu rawn lei Mandalay Rangoon Irrawaddy Pakhuai ti bantuk Kawl an tamnak hmunram ah hin cun kahdohnak hi a um ve ko nain hmun tam deuh ah hin cun a dai bantuk kan Khakha si i tu hi awngte nih ai ruah ning ahcun hriamnam in dothlennak cu ka tei hna. Ka tei cang hna i an ka kham kho lo. Ka duh ning le kai timh ning in Kawlram Myanmar President ka si cang. Cucaah cun a tangmi cu ramdang hna mithmuh ah ramdang hna thinlung chungah dotla cozah ka si ding kha a si ti kha a thinlung chungah cu ummi si. Kha hriamtlaih in kahdohnak ka tei cang hna ti kha anih nih cun a ruah caah atu hi zei bantuk ral dah a doh rih kan ti si ahcun diplomacy Diplomacy ral kha a kan doh. A sullam cu ASEAN ah siseh, UN ah siseh, cun ramdang dang hna nih siseh, ai tlum ṭhan khawh nakhnga, an cohlan ṭhan khawh nakhnga ding caah khan a si khawh chung khan ai zuam cuahmah lio si. E, nai khan i zan ti ni ah khan Thailand i ramleng vunci pan Naypyidaw a ra. Minung hlan hin i tong. E khan nih khan kha Thailand ramleng vunci pa kha a va kir hnu ah khan Kawlram lei i April ni 23 ah si lai cu te mah ah khan Min Aung Hlaing he an i tonnak kha a chim. Kha tikah Suh Ci zong hi ṭha tein kan zohkhenh, ti le rawl kan pek. Cun amah caah zei bantuk hi dah a ṭha bik lai ti hi kan ruah cuahmah lio, kan tuaktan cuahmah lio a si ti kha Min Aung Hlaing nih Thailand ramleng vunci pa sinah khan a chim. Atu hi Suh Ci hi a thi maw, a dam maw, zeitindah um ti ahohmanh nih an thei lo. Amah a sih ni pawl hmanh nih khan kum hnih chung an tong kho ti lo i an hmu kho ti lo. A thawngpang zeihmanh an thei kho lo. Cucaah a fapa Kim Aris lebang nih khan cun ka nu hi a thi cang ko lai. Ka nu hi a thih lo a si ahcun a thih lo a thi lo timi fianternak video asilo fianternak dangdang hi an tuah awk a si ti kha Kim Aris nih khan a chim lengmang, aupi lengmang, media zong ah khan chim lengmang. Cu ruangah cun a si ṭheo lai cu nai i an i zan ti ni i Thailand ramleng vunci pa Naypyidaw a va tlawn a khan Sui Ci cu ṭha tein kan zohkhenh ko, a caah ṭha bik in khua kan tuaktan ko ti kha a rak chimnak. Cun 2021 April thla ah khan mu Indonesia Jakarta ah meeting an rak tuah i Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak ka kha a si le kha ah khan ASEAN Five Point Consensus timi hnatlaknak panga an rak ngei. Cu hnatlaknak panga ahcun ai telmi cu ramkhel thongtla vialte chuah dih ding timi bantuk. Cun dohtu aho paoh tlamtling tein ai telmi biaruahnak ton biaruahnak ngeih ding hei ti bantuk kha a um. Khakha five point consensus kha atu i Min Aung Hlaing cozah nih ṭha tein a zulh si ahcun ASEAN ah i tel ṭhan khawhnak ding lam kha kan kawl lai, kan in bawmh lai ti kha Thailand ramleng vunci pa nih Awngte sinah khan a chimmi si. Cucu a zul maw ti si ahcun a zul lo. Asian Five Point Consensus cu a zul maw ti a zul hrimhrim lo. A ruang cu thimnak kha mipi nih duhning tein thimnak kha tlamtling tein party mu zei bantuk party paoh zalong tein party zei tlamtling ai telmi thimnak kha tuah ding ti kha five point consensus ah khan ai telmi asinain thimnak a tuahmi kha tlamtling ti lo. Asinain Thailand vunci pa nih Thailand ramleng vunci pa nih khan ASEAN i tel khawh ṭhan a si khawh chung kan zuam lai ti kha a ti i kha ruangah khan Suu Kyi zong hi a chuah khawh te men ti kha si a dam ko ahcun mu a chuah lo hmanh ah Howarez ingace choh khan chiah ding zong khan an timtuah khawh men timi bia kha a ummi si. Le mah cucu si i ka chim duhmi cu Min Aung Hlaing ruahnak ahcun hriamnam in dohnak ah an ka tei ti lo, ka tei tamara ka si cang. Cucaah atu cu ASEAN le UN le ramleng ramdang hna mithmuh ah dotla ka si khawh nakhnga ding caah ti i diplomacy mulei ah khan biatak te tu hi ai zuam cuahmah lio do a tlak khawh do a tlami si khawh nak ai zuam cuahmah lio si timi te kha ka mipi nih kan theih ding ah khan von hrawmh hna ka duhmi si. Le nihin nizan ah khan an van thanh ṭhanmi pakhat a um. Cu an van thanh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun mah te hi a si i van zoh hna usih law ramkulh le ramṭhen mu pyine nenhṭaing pakua chung i a ummi myone 60 kha emergency ayipaw achene martial law an thanh ti kha a si. Martial law timi cu martial law thanhmi area chungah cun cozah nih si loin ralkap nih uknak kha an tlaih lai. Le hi martial law a van thanhmi chungah hin Kawl lei khi cu van um ko seh kanmah Chin ramkulh chungin martial law an van thanhmi chungah ai telmi kha Kanpalet peng, Thantlang peng, Paletwa peng, Tonzang peng, Mindat peng, Matupi peng le Falam peng. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, peng pasarih an i tel. Hakha ai tel lo, Tidim ai tel lo. Makhakha a si i hi peng pasarih hi martial law a thanh. Hihi sullam a ngei. Zeiruang thlahtu ah martial law a thanh timi kha sullam tawifiang tein a ka van chim hnik lai i. Min Aung Hlaing cu Commander in Chief a si ti lo, President a si cang. Commander in Chief cu atu i kam a van hmanthlak a van langhmi hi Ye Win U kha a si cang cu mu. Kha tikah hi a van thenhmi pawl hi mipi ralkap nih an control mi le an lakmi hmun deuh kha a si i kha hmun pawl ah khan martial law a thanh cang caah hi ralkap nih hin uknak an tlaih lai. Ralkap lei in chim ahcun tainhmu pawl mu tainhmu pawl kha anmah le area chung i a ummi martial law an thanhnak hmunhma cio kha uknak biatak tein kalpi ding ah khan Ye Win U nih hin a fial cang hna. A sullam cu kha martial law an thanhmi chungah khan ralkap nih uknak an van ser a si ahkhan cun mipi tlaihkhihnak, bom thlaknak hiti bantuk kha mah hlan nakin tam deuh fak deuh in a tuah lai ti si. Cucu thiamsang hna nih thil a rak si cangmi hna zoh ṭhan khin an chimmi si lo mu. Martial law an thanhmi kha thanh sawsawh a si lo. Tuah an duhmi um caah an thanhmi khi si. Kha mipi nan control nak hmun pawl kha martial law an thanh i biatak tein vanlawng bom thlaknak le kahdohnak tuah a herh ning mipi hna zong kha mino hna zong kha tlaih thluahmah kha ti i con viar in lau viar in ṭih viar in tuah kha an kan timhmi si ti khi thiamsang hna nih khin an chimmi si. Asinain mah khakha Mino hna nih kei zeihmanh kai pehtlai ti lo, ralbawi ka si ti lo. Hihi cu ralkap nih a herh an ti caah an tuahmi si a ti lai. Kan theithiam maw? Amah cu president a si cang caah khan hi pawl hi kei zeihmanh kai san ti lo i ralkap nih a herh an ti caah an tuahmi si. Khatlei kam ah cun he ramleng i do a tlak khawhnak hnga ding caah ai zuam. Ai zuam cuahmah. Khatlei kam ah cun mipi ralkap an control mi kha he ṭhuat thluahmah kha ai tim fawn. Kap hnih in atu he kap hnih bak in khi kal ai tim cang cu. Cucu cucaah cun hi martial law a van thanhmi peng chungah a ummi hna kan caah khan cun zei kan ti lai ṭhihpheih a si lo. Ṭhihpheih cu ralrin peknak tu si lo mu. Mah hlan nakin vanlawng thlaknak te hna, tlaihkhihnak te hna khi tuah khawh deuh dingmi dirhmun ah khan a dirmi kan si ti kha kan philh lo ding ah ka duh. Hi an van thanhmi peng chung a ummi vialte kannih cu mipi ralkap nih control cangmi hmunhma pei kan um ko cu phan awk ṭih awk um ti lo ti bantuk kha daithlang tuk in kan um lo ding kha a biapi ngaingai timi te kha van chim ka duhmi si. Le tu hi Kawl Kawl lei PDF le khi tlangcung hriamtlai phu dangdang hna nih atu an doh thluahmah i kan nih Falam lei zong kha cheukhat nih an lut cang an ti, cheukhat nih an lut rih lo an ti. Zei bantuk dirhmun cia dah a si ti zong hi zapi zaran nih cun kan thei kho ti lo le zei a si hmanh ah kan dothlennak cu kan duh zong duh lo zong ah a kal cuahmah rihmi a si caah khan thlacamnak he chawlava he si khawh chungin kan ṭan rih ding kha kan ṭuanvo cio a si ko timi kha kan philh lo dingah biapi mi si. Tutan cu mah vial kha kan van i hrawm khawhmi si sehlaw Pathian a damnak kan pek si ahcun next video ah thawngpang thar heng tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha hna u.